Vamos a leer algunos versículos. We zullen enkele versen lezen. A partir del versículo 4, Vanaf vers 4. dice, y le era necesario pasar por Samaria. Fue pues a una ciudad de Samaria llamada Sicar, junto a la heredad que Jacob dio a su hijo José. Y estaba allí el pozo de Jacob. Entonces Jesús, cansado del viaje, se sentó junto al pozo. Era como la hora sexta. Llegó una mujer de Samaria a sacar agua y Jesús le dijo, dame de beber. Pues sus discípulos habían ido a la ciudad a comprar alimentos. La mujer samaritana le dijo, ¿cómo tú, siendo judío, me pides a mí de beber que soy mujer samaritana? Porque judíos y samaritanos no se tratan entre sí. Amén. Usted puede leer toda la historia con calma ahí en su casa. U kunt thuis het hele verhaal lezen. Quiero hablarles de esa familia que nunca Maar vandaag wil ik wij praten over die familie se formó. die nooit gesticht werd. Esta historia es una de las historias quizás más tristes que usted pueda leer en la Biblia. En dit verhaal is één van de meest trieste verhalen die je zult lezen in de Bijbel. Es el dolor de sentirse rechazado, Het is de pijn om je afgewezen te voelen, abandonado, verlaten, fracasados. gefaald. Es lo que a muchos hombres y mujeres le ha pasado En het is wat bij vele vrouwen en mannen is en sus, overkomen. en sus proyectos de vida In hun projecten o en sus proyectos de familia, van het leven of projecten in de familie. los cuales han sido destruidos por diferentes razones. Degenen die vernietigd zijn door verschillende redenen. Algunos cierran sus corazones, Sommigen sluiten hun harten, otros se dan una oportunidad, of anderen geven zichzelf nog een kans. otros tratan de funcionar como solteros, Of anderen die willen verder gaan als vrijgezellen, divorciados, gescheiden mensen como padres solos. of alleenstaande ouder. Pero lo que hacen es repetir patrones disfuncionales. Maar wat ze doen is een patroon herhalen. La sociedad de hoy, De maatschappij van vandaag, de cambios tecnológicos van veranderingen in de technologie y de procesos migratorios, en processen, porque no solamente está ocurriendo en Venezuela. want het gebeurt niet alleen in Venezuela. Por muchos años, Door vele jaren la humanidad ha tenido procesos migratorios. heeft de mensheid immigrantenprocessen Nos hemos meegemaakt. trasladado dentro de la misma ciudad In dezelfde stad of land zijn we naar een andere o dentro del mismo plek país, gegaan. Of in dezelfde land, de un lugar a otro. van de ene plek naar de ander. Y eso trae En dit brengt incomodidades oneenigheden. y produce generaciones diferentes. En het produceert verschillende generaties. Cuando se produjo el cambio Toen de verandering kwam de una sociedad de agricultores van een maatschappij van de cultuur, a van la de landbouw, sociedad urbana que hoy en día tenemos, naar degene die we nu de dag hebben, se abandonó el campo werd het veld verlaten para venirse a las ciudades. om te komen naar de steden. Ese proceso migratorio En dat proces cambió la estructura familiar, veranderde de structuur in de familie. cambió la forma en cómo se estructuraba una familia Veranderde de manier waarop een familie vorm y kreeg. cómo eran las relaciones En hoe de relaties entre los padres onderling waren tussen de ouders y los hijos. en de kinderen. Hoy se corre el peligro de producir Vandaag is er een gevaar om te produceren. masas enteras Vele massa's de generaciones van generaties de samaritanos, van Samaritanen. gente sola, Mensen die alleen zijn. con el amor basado solo en los sentidos, De liefde gebaseerd op wat ze voelen. despojado de los valores de responsabilidad, Ver weg van de waarden van verantwoordelijkheden. mutualidad, Het eens zijn. compañerismo, Het met een ander zijn. solidaridad, En solidariteit. en donde no se espera que las relaciones sean permanentes. Waar je niet verwacht dat een relatie permanent Precisamente por is. esos procesos migratorios, En precies door die redenen las relaciones ya no son estables, zijn de relaties niet meer ya stabiel. no son permanentes. Ze zijn niet meer permanent. ¿Qué podemos hacer En wat kunnen wij doen ante esta gran realidad tegenover deze que grote enfrentamos realiteit como iglesia die wij als gemeente con las tegengaan familias que migran de un lugar a otro? met de families die immigreren van de ene plek naar de andere? Lo primero que tenemos que entender En het eerste wat wij dienen te begrijpen es que tenemos que generar cambios de actitud. is dat wij veranderingen, houdingsveranderingen Es decir, moeten sensibilidad. meemaken. Dus gevoelig moeten worden. Y esto solamente se logra
En dit kan je alleen bereiken pasando o yendo al lugar donde se encuentra la necesidad. als je naar de plek gaat waar er nood Me is. llama muchísimo la atención En het trekt mijn aandacht que el pasaje dice dat er staat que el Señor Jesús dijo dat de Heere que zei le era necesario pasar. dat het voor hem nodig Por was om daar Samaria. langs te gaan. ¿A Door cuántos de Samaria. nosotros nos es necesario pasar En voor hoeveel van ons is het por los nodig lugares donde están esos hombres y esas mujeres? om langs die plekken te gaan waar die mannen Solos. en vrouwen zijn die eenzaam zijn. Familias que están descuidadas, Families waar er niet voor gezorgd con wordt. miles de necesidades, Met duizenden noden. donde probablemente nosotros Waar wij waarschijnlijk hacemos una oración een gebed ervoor doen. desde las comodidades de nuestras casas Vanuit de comfortzone van onze o desde las huizen. comodidades de nuestras butacas en la iglesia, Of waar wij zitten hier in de pero no kerk. hemos sido capaces Maar we zijn niet in staat jamás de geweest acercarnos om dichterbij te allí donde komen. está la necesidad. Daar waar de nood is. Y es necesario ser sensibles. En het is nodig om Y gevoelig para te eso hay que zijn. ir al lugar. En hiervoor dient donde naar de está la plek te necesidad. gaan waar de nood is. Si no vamos al lugar de la necesidad, Als wij niet naar de plek no van nood podemos gaan, entender zullen wij niet lo kunnen que está pasando con begrijpen la gente. wat er gebeurt met de kerk. Yo estoy seguro Ik ben er zeker van que cuando los jóvenes pastores López, dat toen de voorgangers Lopez, todavía están jóvenes, de jonge voorgangers Lopez, Por si want ze acaso. zijn jong, comenzaron este trabajo, dit werk begonnen. ustedes saben, conocen la historia, Jullie kennen het verhaal vast que wel. fue entre la gente más necesitada. Dat het was bij de Si mensen die ellos het no hubiesen meest ido a nodig ese hadden. lugar, Als zij niet naar daar waren ustedes no gegaan, fueran la iglesia que son hoy en dan día. zouden jullie vandaag de dag niet de Pero se gemeente zijn inició die allí jullie en el zijn. lugar de la Maar necesidad. het is daar begonnen Se in de plek inició waar ahí er estando nood con la is. gente. Y si no vamos a donde está la gente, En als we niet gaan waar er nood is, waar de no los mensen podemos zijn, influenciar. dan kunnen wij geen invloed uitoefenen. De seguro que ellos eran inexpertos, En ik weet zeker dat ze niet alles wisten. no tenían muchas finanzas, Ze hadden niet vele financiën no tenían mucha gente, of vele mensen. pero lograron más cosas Maar ze hebben veel meer que dingen gente bereikt capacitada, dan mensen die de que gente capaciteit formada, kenden. Mensen die que gevormd gente con waren. dinero. Mensen met geld Porque no se hebben necesita bereikt. tener dinero, Want het is niet ser nodig un om geld te intelectual. hebben. Lo que se necesita Intelectueel es zijn. tener la disposición, Wat je la nodig hebt, sensibilidad is de ir a bereid los zijn, lugares donde está gevoelig la zijn necesidad. om te gaan naar de plekken waar er nood is. Le era necesario pasar por Samaria. Het was voor Jezus nodig om langs Samaria te gaan. Seguramente los discípulos dijeron, aquí En está de pasando algo discípulen extraño, zouden denken, oh, maar hier gebeurt iets raars. porque judíos y samaritanos, según el pasaje, no se trataban. Want Joden en Samaritanen die gingen niet met elkaar om. El judío evitaba De Jood zorgde ervoor el contacto con los dat samaritanos. hij niet in contact kwam met de Es como Samaritanen. ocurre en algunas sociedades nuestras, En dat is wat er gebeurt in sommige que maatschappijen van no ons. queremos tratar a veces con algunas personas Dat we soms niet in contact willen komen met debido bepaalde a su mensen. condición física Omdat ze misschien er anders o debido uitzien. a su condición social Of omdat ze het sociaal gezien het o anders debido a su zijn. condición económica Of economisch gezien ook anders zijn. o no nos gustan las cosas que están practicando. Of we houden niet van de dingen die ze doen. Por eso es muy extraño En daarom is het heel raar pasar a veces om soms por algunos lugares. langs plekken te gaan. Y esto me recuerda En dit herinnert mij la historia de alguien que fue a predicar a un lugar. het verhaal van iemand die ging preken op een entró bepaalde plek. Entró a aquel lugar, En hij kwam daar binnen, se paró en medio de la mesa ging staan y él gritó a todo mundo, op een tafel en schreeuwde naar iedereen toe. estoy enamorado de un hombre. Ik ben verliefd op een man. El lugar donde había entrado De plek waar diegene naartoe was, naar era binnen un was bar de gekomen, gays. was een bar van gays. Y él le dijo En hij zei, a todo pulmón, volop, estoy enamorado de un hombre. ik ben verliefd op een man. Los demás le aplaudieron. En de anderen die gingen applaudisseren. Pero ese hombre Maar die man se llama Jesucristo. heet Jezus Él Christus. cambió y transformó mi vida Hij veranderde y mijn me hizo de mí leven. algo En diferente. maakte van mij iets anders. ¿Se atrevería usted a hacer algo como eso? Durft u zoiets te doen? De ir a un lugar Om naar een plek te y gaan proclamar el nombre del en de Señor. naam van de Heer De esa proclameren. manera, Op die manier ¿Le parece innovador? is het ¿Le parece innovatief? riesgoso? Is het ¿Le parece riskerend? medio loco? Is het een beetje gek? Pero es que fue donde estaba la Maar necesidad. hij ging waar de Y nood lo que él was. estaba diciendo era la En realidad. wat hij zei was Yo waar. estoy enamorado de un Ik hombre, ben verliefd op een pero man. ese hombre se llama Maar Jesús die de Nazaret. man is Jezus van Nazareth. Y todos estamos enamorados de ese En hombre. we zijn allemaal verliefd O op usted no está diezelfde enamorado man. de él. Of bent u niet verliefd op Jezus? A veces nos da pena decirlo.
En soms schamen wij ervoor. Yo a veces le digo a mis hijos, Soms zeg ik tegen mijn kinderen, me gustan que los hombres sean hombres. ik hou ervan dat de mannen mannen Porque hay zijn. un modelo de hombre en la Biblia. Want er is een voorbeeldfiguur. Y ese hombre se llama Jesucristo. En die man is Jezus. Pero a veces podemos malentenderlo. Maar soms kunnen wij dit Y anders opvatten. ese contacto que evitaba el judío con los samaritanos En wat de Joden deden om niet in contact te komen era met de producto de lo que Samaritanen, había ocurrido en su historia. was een resultaat van wat er gebeurd was in de geschiedenis. Los samaritanos eran mezclados. De Samaritanen die waren gemixt. Su descendencia viene de los judíos. Hun nakomelingen komen uit Pero ellos en un Joden. determinado momento de su historia Maar op een bepaald moment se fueron a adorar a otro lugar. gingen zij andere goden aanbidden op een andere Crearon plek. su propio culto. Ze hebben hun eigen dienst gevormd, Crearon su propia Biblia. hun eigen Bijbel. Y por eso se conoce como la Biblia samaritana. En daarom heet het de Samaritaanse En la historia. Bijbel in de geschiedenis. Y ellos entonces se separaron completamente de los judíos. Dus ze werden gescheiden van de Joden. Para los judíos era algo que no valía la pena. En voor de Joden was het iets dat niet het Que no moeite tenía waard mucho was. valor. Die niet veel waarde had. Puesto que ellos eran mezclados Omdat ze gemixt waren. y ellos se consideraban puros. En zij zich puur achten. Ellos se consideraban que ellos sí estaban guardando la ley de Moisés. Ze achten dat ze zich wel hielden aan de wet van Mozes. Por eso le debe haber parecido tan extraño a los discípulos Daarom was het misschien zo raar voor de discipelen que Jesús dijese dat Jezus, que le era necesario pasar por allí. dat het voor Jezus nodig was om daar langs te Estaba gaan. en juego su reputación de maestro. En zijn reputatie als meester liep La gevaar. sociedad entera no le entendería. De hele maatschappij zou hem niet Pero él begrijpen. sabía que ahí había un pueblo excluido. Maar hij wist dat daar een volk was. Descendientes de la promesa dada a Abraham y a Jacob. De nakomeling van de belofte die gegeven werd aan Especialmente Abraham una en mujer. Jacob. Dat het een vrouw was. Sin mucha esperanza. Zonder hoop. Golpeada por las circunstancias de la vida que le había tocado vivir. Verslagen door de omstandigheden van het leven. Había hecho malas elecciones. En ze had verkeerde keuzes gemaakt. 5 maridos has tenido. 5 mannen heb je gehad. Y el que tienes hoy En die je vandaag hebt, tampoco es tuyo. is niet eens jouw man. Excluida de la sociedad. Ze was apart gezet van de maatschappij. Muchas veces etiquetamos a las personas En vaak geven wij een label aan de mensen por su preferencia política door hun politieke keuzes o religiosa. of religieuze. Pero ellos se sorprendieron Maar ze stonden versteld de que Jesús hablara con alguien excluido. dat Jezus met De zo que iemand Jesús sprak. hablara con la mujer Dat samaritana. Jezus met een Samaritaanse vrouw Oiga, no sprak. tengas miedo de hablar con aquellos que están excluidos. Wees niet bang om te praten met Porque degenen allá hay die gente de buitengesloten Dios. worden. Want daar zijn Ahí hay mensen van gente que God. necesita la palabra. Daar zijn mensen Ahí die hay het woord gente que nodig necesita ser hebben. bendecida. Die gezegend Ahí hay moeten gente que worden. necesita ser levantada. Mensen die opgestaan dienen te Y cuando worden. Dios va a un lugar, En wanneer God naar een es plek porque gaat, sabe que allí hay is necesidad. het omdat hij weet dat daar Y een nood usted y is. yo En u en ik Somos la mano de Dios. zijn Gods hand. Somos los ojos de Dios. Zijn de ogen Para ir a van donde God está la om te necesidad. gaan waar de nood Para is. llevar una palabra de Om aliento. een woord te brengen Para van llevar una hoop. palabra de vida. Om een woord Para van llevar leven una te palabra de brengen. esperanza. Een woord van hoop. Y para decirle al excluido, En te zeggen tegen Jesús degene te die buiten incluye. gesloten wordt. Jesús te levanta. Je kan op Jesús te Jezus bendice. rekenen. Jezus Jesús te zegent jou. restaura. Jezus herstelt jou. ¿Sabe que en Latinoamérica o Weet u Hispanoamérica, Dat in cuando se Latijns-Amerika, habla de Holanda, wanneer er gesproken wordt over la Nederland, creencia general que hay, wat ze geloven, que aquí todo es droga, perversión, is dat hier het allemaal om drugs desastre. gaat. Chaos. es la mentalidad que se corre Dat is de mentaliteit die je daar en otras partes del mundo. creëert. Pero la realidad es que aquí hay gente Maar de hermosa de realiteit Dios. is dat er hier La mensen realidad zijn es que van aquí hay God. gente que necesita que alguien Mensen die het pase nodig por allá hebben, por Samaria dat iemand y les lleve la langskomt palabra. en het Que woord pasen brengt. al lugar donde están y les lleven una Langskomt op de palabra de plek waar ze refrigerio zijn. y puedan ser bendecidos y En een puedan ser woord levantados y brengt puedan ser Om restaurados ze y te puedan ser zegenen, diferentes. te herstellen en ze anders te laten zijn. Porque Dios vino a buscar a lo menospreciado. Want God is gekomen voor degenen die Y a veces, buitengesloten werden. aunque parece que estamos fuera de lugar en la sociedad, En ook al lijkt het alsof we ver en weg el zijn reino van de de los cielos maatschappij, no es así. in het koninkrijk van de hemelen is het Ahí niet no hay zo. rico, ahí no hay pobre. Er zijn geen rijken of armen, Ahí hay no mujer, no hay hombre. of man of vrouw. Ahí no hay cultura, ahí no hay Daar sociedad. is geen cultuur Ahí of todos maatschappij. somos ciudadanos del reino We de los zijn cielos. allemaal
y inwoners van ciudadanos het del reino de los koninkrijk cielos. van de Todos, hemelen. todos, absolutamente todos tenemos entrada. En we hebben allemaal Él no toegang. excluye absolutamente a nadie Hij sluit niemand por su buiten condición door zijn omstandigheden o por su manera de ser. of door de manier van zijn. Lo segundo que podemos establecer Het tweede wat we kunnen zien es conectar, of stabiliseren is hacer verbinden. empatía. Verbinden. Jesús y la samaritana tenían un elemento en común, Jezus en de Samaritaanse vrouw hadden iets gemeen. el agua. Water. Jesús sentado en el pozo Jezus die daar zat, no tiene cómo extraer el agua die had niet de middelen Pero om water Jesús uit de se put te acerca halen. Maar hij benadert y le dice, dame de beber. de vrouw en zegt, geef mij te Yo no sé qué drinken. elemento en común tienes con tu vecino. En ik weet niet welk element jij Y overeen hebt met jouw probablemente ese elemento en buurman. común que tienes con tu vecino Maar misschien is dat es el que te va a permitir llegar. degene die je zal Es el laten, que die te zal va a permitir toestaan estar con él en om te contacto. komen en in contact te Por komen ejemplo, met en diegene. Hispanoamérica a todos nos encanta tomar café. In Latijns-Amerika bijvoorbeeld, Por lo iedereen menos en su houdt van mayoría. koffie. De meeste mensen Y ahí houden van puedes koffie tener un elemento en drinken. común con el vecino. En dan heb je een Y lo puedes invitar un día, overeenkomstig vamos a tomarnos un café. element. Dus dan kun je zeggen, laten we Y koffie mientras gaan te drinken. tomas el café, En terwijl je de koffie drinkt, le presentas al Señor Jesucristo. presenteer je Jezus Al Rey de Reyes aan y Señor de diegene. señores. De koning en ¿Qué Heer des elemento en Heeres. común tienes con tu vecino? Welk element heb jij Con tu hermano, die je con tu buurman ook amigo? heeft? Met uw No sé vriend. cuál será el elemento en común, Ik weet niet welke dit is. pero hay que romper las barreras. Maar je dient te breken met de barrières. Jesús se conecta con la mujer Jezus die wordt verbonden y met de rompe vrouw. las barreras sociales y sexuales. En breekt de sociale en seksuele Tenemos que barrières. romper esas barreras We dienen die barrières te entre breken. hispanoamericanos. Tussen de y Latijns-Amerikanen holandeses. en Nederlanders. Debe haber alguno que nos permita conectarnos. Algo moet en iets común zijn, debe haber Iets wat we para que gemeen nos hebben conectemos los unos con los otros om ons met elkaar te y verbinden. podamos romper esas barreras. En te kunnen breken met y die barrières. En que tenemos begrijpen algo diferente, dat wij iets anders hebben. que tenemos los mismos problemas a veces, Dat wij soms dezelfde problemen hebben. adoloridos, We hebben dezelfde verdriet, sufridos, dezelfde pijn. a lo mejor con problemas En misschien familiares, met problemen in de familie. con los primos, Met je neven. con los tíos, Met je ooms. con los sobrinos, Met je nichtjes of con los neefjes. hermanos, Of met je broers. con los padres. Met de ouders. Nuestra gente necesita ser reconstruida en su imagen, Onze mensen en moeten een sus nieuwe temores, imago en sus creëren. dolores, De angsten, en su tristeza. hun verdriet Necesitan veranderen. ser levantados. Ze moeten Para eso hersteld está worden. usted y estoy yo. En daar staan wij Para voor. llevarles un mensaje de Om esperanza hen een boodschap van y que hoop ellos te puedan brengen. reconstruir su imagen. En dat ze hun beeld Porque weer kunnen fueron creëren. creados a la imagen y semejanza de Want Dios. ze zijn Son geschapen naar hijos también evenbeeld van God. del Zij Rey de zijn Reyes y ook Señor de Señores. kinderen van de Y koning, de están koning en apartados y Heer des Heeres. necesitan oír Maar ze zijn alleen ver weg. Maar ze moeten horen que Dios quiere restablecer sus vidas. dat God hun levens wil herstellen. ¿Cuántos hogares deshechos? Hoeveel gezinnen zijn gebroken? 5 maridos has tenido 5 mannen heb je gehad. y el que hoy tienes tampoco es tuyo. En die je vandaag hebt is niet van jou. Cuánto temor, Hoeveel angst. cuánto fracaso, Hoeveel faal. cuánto dolor, Hoeveel cuánto verdriet. señalamiento de la gente. En dat ze aangewezen werd door de mensen. Lo tercero que tenemos Het derde wat wij hebben, es que tenemos un mensaje liberador. is dat wij een boodschap hebben dat Tenemos que bevrijdt. decirle a esta gente que está escondida We dienen tegen deze mensen te en la zeggen, soledad in hun eenzaamheid, que hay esperanza. dat er hoop is. Esta mujer estaba distanciada de la gente. Deze vrouw leefde apart van de mensen. Iba al pozo en la hora menos frecuentada Ze ging naar de put waar er para que minder nadie mensen la waren, mirara, zodat niemand haar kon zien. porque muchos sabían de su condición. Want velen wisten in welke Pero ella omstandigheden tenía ze vergüenza. verkeerde. Maar ze schaamde zich. Ella tenía tristeza, Ze had verdriet. ella tenía dolor, Ze had pijn. por eso iba a escondidas En daarom ging ze a la stiekem. hora menos frecuentada. De tijd waar niemand kwam. Pero a esa hora Maar op die estaba el tijd maestro allí. was de meester A daar. la hora de la necesidad Op de tijd van de estaba allí el nood Rey de Reyes y was Señor de de koning señores. de koning en Heer des A la Heeren hora de la daar. necesidad Op de tijd van de estamos nood usted y yo zijn u para en ik presentar el Evangelio om het que evangelie cambia y te transforma presenteren, vidas, die que levens cambia y kan transforma veranderen, sociedades. die Cuando maatschappijen usted y kan yo estamos veranderen. dispuestos Wanneer a u en llevar ik la palabra de vida y de bereid zijn esperanza. het woord van leven te brengen. Y qué interesante lo que le pasa a esta mujer. En wat is het interessant wat deze vrouw overkomt. Aunque ella pasa inadvertida,
cuando el Señor Jesús le habla toen Jezus tot haar sprak y le descubre su condición, en ontdekt in welke omstandigheden zij verkeerde, ella luego ahora va a su pueblo, nu gaat zij naar haar volk, a la gente que probablemente la había rechazado, de mensen die haar waarschijnlijk hadden que afgewezen, no querían saber nada de die ella niks van haar af wilden por su weten, condición y su estado. door de staat waarin zij verkeerde, Pero va a su de pueblo y a su omstandigheden, gente maar ze gaat alsnog y les dice, en vertelt ze, ¿no será este el Cristo? is deze niet de Christus? He hablado con un hombre que me lo ha dicho todo. Ik heb gesproken met een man die mij alles heeft ¿No será gezegd. este el Salvador del Is mundo? deze niet de verlosser van de Ahora wereld? es valiente, atrevida, Nu is ze moedig, sin vergüenza. zonder schaamte. Cambia de una manera espectacular. Ze verandert op een bovennatuurlijke manier. Va al lugar de sus orígenes Ze gaat naar de plek van waar y ze vandaan presenta el komt Evangelio. en presenteert het evangelie. Y luego En daarna de testificar, getuigt ze, nadat ze Jesús heeft llegó getuigd, también a ese pueblo. kwam Jezus ook tot die Y volk. muchos más creyeron. En vele No mensen meer solamente por la geloofden. palabra de ella, Niet alleen door haar sino porque woorden, ahora veían al maar Maestro. omdat ze nu de Porque meester ahora zagen. veían al Rey de Reyes y Ze Señor de zagen nu de Señores. koning der koningen Así en que Heer ve a des tu Heeres. pueblo, ve a tu Dus gente, ga naar uw ve a tu volk, nación, ga naar uw háblales y mensen. diles lo que Dios ha hecho contigo. Ga naar uw natie en vertel ze wat God met u heeft Y de gedaan. seguro lo que antes era dolor y antes era tristeza, En wat voorheen verdriet was en se schaamte, convertirá en victoria y en zal in bendición. overwinning en zegen worden. Cuando podemos entender Wanneer wij kunnen begrijpen que en Dios dat in God todas las cosas son posibles. alle dingen mogelijk zijn. Óigame, soy venezolano Ik kom uit Venezuela, ik ben Venezolaans. y muchos dirán, pobrecito, En sommigen kunnen denken, oh, ¿cómo se le ocurre estar en ese país? zo triest, waarom is hij nog daar? Pero es que ahí hay muchísimos samaritanos. Daar zijn vele Hay Samaritanen, millones de samaritanos. duizenden. Y estoy en ese lugar En ik ben daar, creyendo que Dios va a dar el avivamiento más grande de la historia de omdat ik Latinoamérica geloof dat de grootste en el opwekking país van que hoy en día está Latijns-Amerika siendo komt. más despreciado. In het land die vandaag de dag En el país donde se le afgewezen están wordt. cerrando las puertas Het land prácticamente en el mundo entero. Waar de deuren gesloten worden. Recientemente Holanda va a comenzar a pedir visa En Nederland zal visum moeten vragen para los venezolanos en Aruba, Bonaire y Curazao, voor de Venezolanen. cuando anteriormente esas islas eran venezolanas. Terwijl het voorheen die Si lee la eilanden historia. Venezolaans waren. Pero ahora se nos va a pedir visa para entrar allá. Maar nu zal een visum Se nos gevraagd pide moeten visa en worden Ecuador. voor de eilanden. Se nos pide visa en Perú. In Peru, Se nos pide visa en Chile. zelfs in Chile wordt visum Y se gevraagd nos aan ha de estado pidiendo Venezolanen. visa por prácticamente todo el mundo. En bijna heel de wereld. Pero no importa. Maar het maakt niet Llegará el uit. momento que Dios derribará las barreras. Het zal de tijd komen Llegará el dat God momento die en que Dios barrières hará algo zal breken. sobrenatural. Dat hij iets Porque cuando bovennatuurlijks parece zal doen. imposible, Want wanneer cuando het parece onmogelijk que lijkt, alguien no va a llevar un mensaje, lijkt dat de boodschap entonces niet zal Dios komen, es cuando se glorifica. dan komt God Ahí en lo tevoorschijn. menospreciado y en lo vil. Daar Es lo que degenen Dios die levanta afgewezen para zijn, mostrar su is gracia, degene su die amor God y su heeft misericordia. om Es zijn para liefde mostrar lo que Él es en capaz zijn de genade hacer. te ¿A tonen. cuántos de nosotros Dios nos sacó de allá, Om de te la laten zien wat podredumbre, hij in staat para is. levantarnos y para decirle a la gente, sí se puede, Hoeveel sí se van puede ons cambiar, zijn naar de sí put podemos ser gestapt, diferentes, que cuando gered Dios door viene en nuestras Jezus. vidas, hace algo totalmente diferente Zodat con anderen nosotros. zien dat God ons leven verandert. ¿Cuántos estábamos hundidos en el pecado, en la mentira, en el engaño? Hoeveel ¿Cuántos hundidos en la van ons droga? zaten in de put? ¿Cuántos In de hundidos en zonde, la prostitución, in de en la drugs, mentira? ¿Cuántos in de hundidos en leugens, tanta podredumbre? In zoveel Pero allá ellende. llegó la mano Maar toen de kwam nuestro Dios. Gods hand. Y su mano te En levantó. zijn hand Y reikte su ons. mano te En restauró. liet ons Y ahora opstaan. tienes vida y vida en En nu heeft u abundancia. leven en Ahora leven eres in diferente. overvloed. Ahora Nu bent puedes u caminar con anders. tu frente en alto y kunt u decir, wandelen met uw hoofd soy un opgeheven hijo, en soy zeggen, una hija ik ben del een Rey kind de Reyes y van de Señor de koning der Señores. koningen. Él ha hecho de mí un hombre, una mujer Hij diferente. heeft van mij een ander persoon gemaakt. ¿Cuántos señalados por la sociedad? Hoeveel aangewezen door de ¿A maatschappij. cuántos le dijeron no vas a alcanzar nada? Hoeveel werd verteld, je zult niks Eres un bereiken. desecho. Je kan niks. No sirves. Je dient voor niks. No vale la pena que sigas en la vida. Het is niet de moeite waard dat jij nog leeft. Pero aquel que te dio la vida Maar degene die jou het leven gaf, tenía un plan extraordinario contigo. had een plan met u. Tenía algo diferente de lo que aún yo mismo pensaba. Had iets anders dan wat ik zelf kon Y denken. cuando estamos allá en lo que parece peor, En wanneer we daar zijn
es cuando Dios nos levanta y hace Waar algo mejor. heel slecht eraan toeziet, doet God iets nieuws. La pastora, mi esposa, Mijn vrouw contaba la historia de aquel joven que llegó a la congregación. vertelde het verhaal over een jongeman die naar de gemeente kwam. Les confieso, En ik kan jullie bekennen, en lo personal, in het persoonlijke, no me es tan fácil, het is niet makkelijk. pero he aprendido Maar ik heb geleerd a tratar personas con este tipo de situaciones. om te kunnen praten met deze Mi esposa mensen. fue más sensible en ese aspecto. En mijn vrouw was gevoeliger. Y aquel muchacho que llegó con En die SIDA, jongeman die kwam, enfermo, die ziek was, dañado, helemaal gebroken, rechazado por la sociedad, afgewezen door de maatschappij, homosexual, homoseksueel, entró a la congregación kwam in de gemeente y con desesperación en met wanhoop acepta al Señor. accepteerde hij de Mi Heer. esposa comienza a discipularlo. En mijn vrouw begint een discipelschap Y te recuerdo geven. sus palabras porque él le decía En ik madre. herinner mij de woorden, want hij noemde haar moeder. Y su trato con mi esposa fue muy especial, En zijn omgang met mijn vrouw was heel muy speciaal. particular. Heel speciaal. Pero aquel joven rechazado por su Maar die familia, jongeman die afgewezen werd door zijn rechazado por familie, la sociedad, door de maatschappij, rechazado por todos los que estaban a su alrededor, door iedereen om zich heen, perseveró en el Señor, volhardde in de Heer. llevó a su mamá, llevó a Bracht, sus sobrinos, en bracht zijn moeder, llevó a zijn sus familiares, neven en nichten, zijn familieleden naar de kerk. partió con el Señor, En hij ging heen met de Heer. pero parte de su familia Maar deel van zijn familie quedó allí en la congregación, bleef in de gemeente. impactada por lo que Dios hizo con él. Y a veces creemos que Dios no puede hacer nada. En dit allemaal door wat God met hem Pero heeft gedaan. claro que Dios hace En cosas soms sobrenaturales. denken wij dat God niet veel Y kan doen, cuando maar Dios God hace cosas verricht sobrenaturales, bovennatuurlijke dingen. es cuando nosotros vemos entonces su mano. En dat is dan wanneer wij Gods Vemos hand su zien gloria. werken, zijn glorie ¿A zien. cuántos hemos visto transformados de esa manera y de esa Hoeveel forma? van ons hebben wij getransformeerd zien worden? He visto gente llegar a la Ik heb congregación. mensen zien komen Como in de decimos allá en gemeente. Venezuela en criollo. Una mano adelante y otra atrás. Met één been binnen en één been buiten. Es decir, prácticamente desnudos. Praktisch gezien zonder niks. Con el rechazo de sus familiares. Afgewezen door hun familieleden. Con el rechazo de sus amigos. Door hun vrienden. Pero que cuando Dios te cambia, Maar op het moment dat God u Dios te verandert, levanta God u laat y te opstaan muestra como un trofeo ante la en jou sociedad. laat zien als een trofee Para in de decirte maatschappij, esto que no tenía om te valor. zeggen, dit wat geen waarde Míralo had, ahora como está. kijk er nu naar. Kijk Restaurado, hoe het is hersteld, levantado, opgeheven, con una nueva familia, met een nieuwe casado, familie, getrouwd, bendecido y gezegend, una persona totalmente en een diferente. totaal nieuw persoon. Dios puede hacer eso con cualquiera, God kan con dit met cualquiera que iedereen doen, cree, con met cualquiera iedereen que die le gelooft. confiesa, con cualquiera que cree que Dios puede Die transformar gelooft su dat vida. God zijn leven kan veranderen. Hace muchos años Vele jaren terug llegó alguien kwam er iemand que trabajaba en el narcotráfico. die werkte in de drugshandel. Era el piloto. Hij was een piloot. Y llegó a la congregación, yo para la época era muy joven, más joven de lo que soy hoy en día. En hij kwam naar de gemeente in de tijd waar ik nog jonger was dan wat ik nu ben. Y el muchacho En de me jonge contó man su historia vertelde zijn verhaal. y se montaba en mi carro En hij ging in mijn auto. y se escondía porque no, mira, cuidado que me están viendo. En dook Dice- onder, want hij dacht, oh, ik word gezien. Yo sé quién te está viendo. En ik dacht, wie ziet jou? Le había quedado como un delirio de persecución Hij had met een gevoel van dat hij achtervolgd werd. ante la situación que él estaba viviendo. Tegenover de situatie die hij aan het meemaken Pasaron los was. años. En de jaren gingen voorbij. Él salió de la congregación Hij ging de gemeente uit. y un día estoy en Panamá en un restaurante En op een dag was ik in Panama in een restaurant. y aquel joven que había sido un En narcotraficante die jonge man die een drugshandelaar me ve en el was, restaurante ziet mij y me dice, mi pastor. en zegt, mijn Y yo lo vi voorganger. de arriba abajo y digo, ay Dios En ik mío. keek naar hem en ik dacht, oh, Pero Dios había transformado a ese muchacho. God had hem getransformeerd. Cuando Dios hace cambios, Wanneer God veranderingen son brengt, cambios notorios, zijn het veranderingen son die cambios je que la kan zien. gente no puede decir cómo, pero sabe Verandering. que Dios hizo algo. Dat de mensen niet kunnen zeggen Sabe hoe God que het heeft su gedaan, testimonio, maar lo wel que dat Dios God ha iets hecho heeft con usted, gedaan. nadie lo puede rebatir. Wat God met u heeft gedaan, Porque kan usted es niemand diferente. veranderen. Porque usted ahora es Omdat u nu otro. anders bent. Y cuando Dios transforma, En wanneer God transformeert, mire, transforma para siempre. transformeert Hij voor eeuwig. Le concluyo con esto. En ik eindig hiermee.
Uno de los familiares de mi padre, Een van de familieleden van mijn uno vader, de sus primos hermanos, een van zijn neven, en el estado donde yo nací, waar ik geboren ben, era un hombre was het een man que le contrataban para matar a otros. die werd, in Era un contact si- werd gebracht zodat hij anderen kon vermoorden. Era un sicario. Y como sicario, un día cayó en la cárcel. En hij belandde ooit in de gevangenis. Y allí preso en la cárcel, En terwijl hij gevangen was, el día que él salió, de dag dat hij él dice que saliendo uitkwam, vio una visión. zag hij een visie. Y la visión decía, En de visie zei, el evangelio es la verdad. de evangelie is de waarheid. Y si no te arrepientes, te perderás. En als je geen berouw toont, Aquel zal hombre je que cargaba siempre verloren dos gaan. pistolas, De man die met 2 wapens liep, entregó sus pistolas, gaf zijn wapens, se fue a predicar el evangelio ging het evangelie prediken por las diferentes ciudades. door de verschillende Y steden. nadie creía, En niemand geloofde. porque este hombre tenía el mismo nombre. Want deze man had el mismo dezelfde apellido naam, de dezelfde mi papá. achternaam van mijn vader. Ellos eran primos hermanos. Zij waren neven van Mi papá elkaar. se llamaba Juan Bautista Arenas Mijn vader heette Juan Bautista y él Arenas. también se llamaba Juan Bautista Arenas. En hij ook. Lo único que los diferenciaba Het enige verschil era el segundo apellido. was de tweede achternaam. Y este hombre cuando pasó por los diferentes lugares, En toen deze man naar verschillende plekken nadie ging, que podía creer niemand die kon que geloven aquel sicario, dat die que huurmoordenaar, aquel matón, ahora había sido cambiado y transformado por el evangelio. nu veranderd was door het evangelie. Lamentablemente, En jammer gezien, sus enemigos de vijanden en la puerta de la iglesia aan de deur van de gemeente le dispararon hebben hem y allí neergeschoten. murió. En daar stierf hij. Y usted dirá, En je qué zult lástima. denken, lo Wat cierto jammer. es que su sangre permitió maar het ware is dat que su zijn bloed esposa llegara al permitteerde evangelio, dat zijn vrouw tot que het sus hijos evangelie llegaran al kwam. evangelio. Dat zijn kinderen tot Y het hoy en evangelie día sus kwam. hijos son En pastores vandaag de dag zijn zijn y kinderen son gente que le voorgangers. sirve a Dios. En mensen die God dienen. Lo que parece una desgracia, Wat een chaos lo que lijkt. parece algo dañino para la sociedad, Wat lijkt dat iets Dios heel lo slecht puede is. cambiar y transformar Kan God para veranderen bendecir en vidas y transformeren bendecir om familias. levens te Y de aquel zegenen. hombre ahora En van die hay man nu generaciones de él zijn er que ahora generaties van sirven hem y aman al Señor die God y predican dienen el en evangelio liefhebben por en het diferentes evangelie lugares y prediken por diferentes sitios. in vele Yo soy plekken. parte de la historia y de la vida de Ik este ben hombre. deel van het verhaal van deze man. Cuando Dios cambia, cambia. Wanneer God Y verandert, cuando doet hij Dios het transforma, goed. transforma. Wanneer God anderen Óyeme, y verandert, Dios doet hij het transforma goed. porque las próximas generaciones Want de komende generaties en nuestras familias in onze families serán mejores que la otra. zullen beter zijn dan de Dios borra anderen. tu pasado, God Dios borra tu verwijdert. historia. God wist uw tu historia de geschiedenis. tristeza, tu historia de Uw dolor geschiedenis ha van sido verdriet borrada, ha sido is quitada. gewist. Ahora hay una nueva historia Nu is er een que nieuw se está verhaal escribiendo con la tinta de la die sangre de schrijft met Jesucristo, het bloed que van se está Jezus. escribiendo en un nuevo libro. Die El nuevo schrijft libro in de een los nieuw hechos boek. ahora se sigue escribiendo en tu vida y De en tu handelingen familia. wordt nog Dios steeds está haciendo geschreven. cosas diferentes. God doet Dios andere está dingen. transformando God sociedades. transformeert Dios está transformando maatschappijen. familias. Y cuando Dios God transforma transformeert familias, families. En wanneer hij dit cualquier doet, cosa puede ocurrir. dan kan alles gebeuren. Tus hijos, tus Uw kinderen, nietos uw pueden llegar a kleinkinderen ser lo que tú tanto aspiraste. kunnen zijn wat u Pero zo naar probablemente verlangde no lo te llevaste zijn. tú. Maar u heeft Pero het lo niet pueden gehaald. hacer ellos, lo Maar pueden zij hacer tus kunnen het wel familias. doen. Cree que Dios tiene una historia diferente Geloof para dat ti. God een ander verhaal Dios voor tiene u una heeft. historia diferente para tu familia. Voor uw familie. Ya no serás conocido por la historia del U pasado, zult niet meer bekend sino staan por door la de historia del geschiedenis, presente. maar door wat in het Eres un heden hijo zal del Rey de gebeuren. Reyes y Señor de Je bent een Señores. kind van de koning en de koning Ahora des puede haber una Heeres. historia diferente para Nu tu kan er een familia. ander verhaal komen Puedes voor uw ponerte en familie. pie, por favor. Kunt u opstaan alstublieft?